Chini joto media friends rokno, norokno hambai rwo, norok tini norokni jorano tini oro rimani bagwi. Chwng tini kaisa belai kheno khatung khajani bisingtwi kaisa koktwma chwng saklaina thangwi tongo. Chini joto thwngmungno hamjagwi tongnai chini joto lukurokni bagwi. Chwng saimano, taltham eba 3 months rwgwi continuously TTAADC Super League choli tongo. Chini TTAADC bai luajijak. Chini borom gwnang chini CM bai twiduljak tei chini bubagra bai naikoljak bini chaitokmungni bisingtwi chwng tini omo hai chini sikla chalairokno chwng jora ri mankha. Aboni bagwi chwng bubagrano belai belai kheno hambai. Ani logio tongo chini Sports and Youth Affairs bedekni borom gwnang principal officer. Chini 3 months continuously chwng 320 jona chini players rokno chwng monthly 8000 khe honorarium riwi chwng borokno 3 months chwng khela mwthangkha. Tei chini total chini football coach 16 jona chwng borokno add khlaikha. Tei chini oro total chini football match 58 matches wngkha. Tei football players rokno chwng 3 months ni honorarium chwng rwjakkha. Aboni yagulo chini final match eba chini tabuk je paithakni batailamungo kasaikha Gomoti Tuskers bai chini North ni Dragons team. Borok o team kainwi batailainai. Thai hwnkhe eba chini je batailaimani thai hwnkhe chini Jompuijala ni Sudanno Memorial Higher Secondary School ni aro chini ground tongo, aro chengjaknai jora hwnkhe diborni 1ta tamphuruni simi cultural program ni chengmani bisingtwi chini final match chengjaknai. Hwnkhe a final match o chini je kwplai wngnai manai, kwplai wngnai team manai 5 lakh, tei chini runner up ni prize tongnai 3 lakh, man of the series tongnai 50,000, man of the match tongnai 50,000. Hwnkhe o panda phaima phaina bagwi chini joto hasteni chini thwngmungno hamjagwi tongnai, chini football no hamjagwi tongnai chini joto lukurokno chwng TTAADC haphangni wngwi chwng norokno kha bai lamsogo. Jora hwnkhe diborni 1ta tamphuru simi chengjaknai chini Jompuijala ni chini Sudanno Memorial Higher Secondary School ni thwng nokhlao norok jotono phaina bagwi norokno kha bai lamsogo. Koi tarikh o wngnai? Chini 22 tarikh ni 1ta jora diboro haino hai sapinai Sudanno Memorial Higher Secondary School ni ground o chengjaknai.